Dua na ka au via wasea nikua, me baleta na cagilaba. Kemudou mai Viti a sotava ena vica na macawa sa oti. Au a rarawataka vakalevu niu rogoca ni sa yaco tiko. Au nanuma niu tiko mai Viti, au a raica na cagilaba Evan. Ia, sa dua na ka lailai. Na cagilaba sa oti sa dua na ka levu. Au via solia ga na noqu loloma vei kemudou kece mai Viti. Au kila ni e lomani kemudou na Kalou. Ka sega ni vinakata mo dou rarawataka vakalevu. Ia, au nanuma ga mo dou vakararavi ga vei Jisu Karisito. Au kila ni kemudou kece sa vakabauti koya tiko vakalevu. Au lomani kemudou ga, kau via wasea ni au nuitaka ni kemudou kece sa bula vinaka tiko. Ka au, so, ka, yeah, koya ga.